Taqendurt n Leqbayel d tin yesɛan azal meqqren. Yedda fell-as nnif d lḥerma, ddant fell-as tissas d lhiba. Tameṭṭut i tt-yelsan trennu-yas di ccbaḥa am tsedda di lexla. I useggas wis rebɛa, le Réseau des femmes kabyles et amazighes de Montréal ad d-theggi ass n tqendurt n Leqbayel. Ad yilin ass n ssebt 21 yebrir, si 2:30 alamma d 6 tmeddit, di Centre Saint-Pierre à Montréal, au 1212 rue Panet. Ihi ad nenced yal yiwet deg-kent i wakken ad d-tasemt tcebbḥemt s teksiwin-nkent d lfeṭṭa-nkent. Ass-nni ad d-tili temzizzelt ɣef tqendurt i d-yufraren, ama i tlawin neɣ i tullas timecṭaḥ. Ad tt-id-yeḍfer wurar n lxalat akked tikli di temdint n Montréal. Bɣiɣ ad d-iniɣ dakken xas d ass n tqendurt n Leqbayel, ad greɣ tiɣri ula i yergazen i wakken ad d-asen ad d-rnun ɣer tama-nteɣ, ad d-cebbḥen taswiɛt. Taqendurt n Leqbayel, ad d-nbeggen yis dakken nekkni d agdud yesɛan amezruy-ines, d agdud yesɛan idles-ines, d agdud yesɛan tutlayt-ines. Taqendurt n Leqbayel, ad nzux yis.